Nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen nangtum pherangke aphan nangchoro parpiklo. Nanglitum aphan nangchopha ateng pen pini kevang apot. Nangtum aphan jasemet pet pini nelitum pherangke atum aphan mate labangso press meet kehang athe ke lahenlo. Non kevangji Arkoi achiklo tarik 21, lake APHLC 7 Foundation Day mate ingdeng 7 APHLC amahang kethek arni. Lasi nelitum nangtum channel hoi pen Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan mate Inglong arat do-an aphan nelitum kechopha pon lapen kachonri pon alamthe kaningjeji aphansi nangtum aphan press meet nangchopha ponlo. Kechopha pon alamthe ke lapu henlo. Non kevangji Arkoi achiklo tarik 21 APHLC Foundation Day arni Karbi Anglong arat do-an, Inglong arat do-an, halabangso arni nangchetongdun petji aphansi nelitum APHLC ahin pen nangtum aphan nangchopha ponlo. Halabangso arni, labangso Foundation Day alir alon pen katalonji aphansi APHLC asong keja atum an klemdam bomlo non. Adim lake Phuloni, tovar akung amat National Highway mate ke four lane laso akung amat lo. Lasi ilitum politics alam chipupipin pen, dhorom alam chipupipin pen, thang ningso ninghi avepin pen, ilitum Inglong akhei do-an ke halabangso arni nangchetongdun petji aphansi nelitum pen nangtum aphan nangchopha ponlo. Labangso Foundation arni ilitum isi angtong isivet pen, kengkam chiorop pen, Karbi Anglong arat mate Inglong arat ajakong pirthe amun atum athengno itum chepaklang nangji. Lasi nangtum aphan halabangso arni nangchopha ponlo. Nangtum aning arlo thang kechak hik avepin pen nangtum nangkedunji aphansi nelitum nangchonghong pronglo lapen nangtum aphan nangchopha ponlo. Lapen kachonri pon alamthe ke lapu henlo. Inglong akhei do-an, khei longri kejok van nangji pu kematha Inglong akhei an. Halabangso arni jat asai le do sitame, idon pen inut anke nanglitum kevangvekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan chonrilo. Athe ilitum chini, APHLC asong, labangso asong lake khei apharman si karjap, pi longri apharman si karjap. Inglong akhei atum aso su kaiketa rengver nangji, itum adet longri thirthip nangji pu aphan si karjap. Lasi Inglong akhei pu methang aphan kachini atum an, ne inut tribal, ne inut a-Karbi, ne inut a-Dimasa, ne inut a-Garo, ne inut a-Kuki, ne inut a-Rengma pu Inglong akhei mate indigenous akhei an, khei barim an, nangtum methang aphan khei barim pu kachini atum an, Inglong akhei an ke halabangso arni kevangvekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan kevangvekji aphansi chonri pon pedikrim. Athe ilitum akemang along lelelang. Choro parpiklo, itum Inglong akhei atum ningkan 7 angbong pini APHLC along ke-ongdung Inglong arat atum nangkachetongdun. Ilitum kedamtang MP election result ilitum chetheklonglo. Lakh 2 sose anbak non kenangdo-an. Nelitum chinidam peme ateng kan pulo tangte. Lapen non labangso election a-result klangte pen non anke itum bat pik khangjang lo, nelitum chinilo. Lasi ilitum akemang adim an lelelang apotsi itum akemang kopilo. Halake Hemprek mate Autonomous State arjidingklui pen inglong arat atum akar-i ason kepelongvekji aphansi APHLC asong pen pini arni ta arjap thiplo. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chijorsi keche aso atum aphan voter list pen amen kangthanji pen danglok, inglong akhei aphan kepachingthurji aphan pen danglok, ilitum akemang adim an lele chot non itum dolang. Itum angrup ke-un alo, non achak chotlo. Lasi itum arjidingklui pen asontin akemang ason do-an ta itum kepachunvekji aphan ke nelitum jongjong pen ke-un-e. Nanglitum akerap lapen ilitum chelangpet pensi ning isipet iklaivet dosi ilitum ahemprek tame itum pelong unji. Press meet kan pilo puji nanglitum. Oh, APHLC asongjapo pu abangke nelitum chini pameme alangliphan ke. Muthe mentune mentune abangke, abangke bang la abangke ahok. Theklonglo nelitum ta. Lapen hadak alangli soni alam chethan do hedi arpu alam. Isi abangke Diphu LAC along kopi arpu bone alang chethanlo. Lapen Inglong Kiri Committee along alang finance secretary pusi alangli chethan. Lasi alangli finance secretary vek pulote alangliphan appointment letter bi, halaso appointment letter alang chepaklang thekdet asonte mesen. Lapen nelitum kachini ateng pulote alangliphan lahai arpu alangliphan pekpe. Athe alangliphan arpu pekmeme abangphu kali. Lake nelitum chini. Lapen alangli labangso press meet along APHLC asong aphan akoi kipi tekang ke lake kechokche thektik alam lo pusi nelitum ke ningje nangkokpo. Athema alangli akoi ni pi tekang lapulo, alangli sodetlo. Sodet ahut alangliphan langdamdedet. Poisa kadokave pidamdedet. Laso pen apotsi aning ke-oisi halaso tangka pidundedet pu aning ke-oisi alangli abangke BJP along non kedunji abang chesik pusi nelitum arjulo. APHLC along pini lakh ni susi arat dolo. Hala lakh ni susi arat ke a-ok ring non det ma. Aphu susi det ma. Pini APHLC a-party pen ke un-an pensi rapdunlo. Adung na un-edet dun ke un-edetlo. Rapdun longledet adung na dolo. Sitame ahokpet khei longri aphan kematha atum an ke pini arni anta keso ta methang methang chelangbomlo. Alanglitum methang tangka pensi chekhorcha bomlo, nelitum ta jakong do-an pensi cherapdunbomlo, seta alanglitum BJP along dunjui pu lason chethan he. Ta alangli keso det ahut langdundedet amatsi BJP along dunjuiji pu kematha abangke lake pi aphanlo. Alang methang individual interest, alangliphan mane tangka poisa pilote alangli nohok ta chitevardunji pu angthek ke hadak keklang-etlo. Lasi nelitum APHLC arat ke tangka aphan le kepathe kali, khei longri aphansi kepathe. Lasi lason arat atum pini arni ta arjap sitala. Non Doldoli along mass joining program do-ikbom ladak. APHLC along non Dhansiri along nelitum ta arjulong. Lapen nelitum ta birta chipilo nelitum Dhansiri along a-leader atum aphan. Alanglitum non BJP along kejoinji pu atum, nelitum aphan atumi dik inut amonit, nelitum mesen leader si nangthanlo. Non inut banghini atum kedunji pu atum ke, mane tangka ave ongsi nelitum chepaklangdun lang sar pusi nelitum aphan nangthan. Lasi tangka sika isi hini bak longdun loklo pulo tangte mo nelitum puthot APHLC alongsi nelitum dothuji. Sitame la MLA aphrang aphrang nelitum tangka ave onglo nelitum campaign aphan ta sar. Ahok alam mode neli nangthan ke. Lasi lason nelitum cheparjan nangkok pu sar. Neli amen mention si lo pote, amen men pudetlo te, pangthekdet pu mati di. Lasonsi nelitum abang birta longlo. Lapen isi abangke Orunodoi nangthan lapji. APHLC along dover lote, neli alangtum BJP atum kether, lasonsi nelitum arjulonglo. Orunodoi atangka nangpipe. Orunodoi scheme nangtum nangthan lapji pu rong arat aphan kether pensi pini mei meeting kehang puta nelitum klardak alam arjulong. Lasi nelitum aphrang la thanbomlo. BJP along kedo asongjapo atum Karbi Anglong arat akilu along advantage en nangne pu abang. Orunodoi amen pen rat aphan campaign nangne. Job card, ration card amen pen rat aphan campaign nangne. Ration card, job card, lake BJP avedet sitame, majok asorkar le vangta lake dovekpo lake, lake central scheme lake. Lapusi, Lahai Orunodoi akiron pensi development pu kachepaklang abang ke lake alang therak duk nangji pu abang si neli ningje dam. Job card, ration card kiron pensi alang kachependak development pu kaningje abang ke lake therak duk nangji pusi neli ningje dam nangkokpo. Athema ration card, job card, Orunodoi ma aphan lo kipi ke. Lake BPL atum si pi, below poverty line. Lapen ahok alam, Karbi Anglong ke inglong arat ke 90% ke lake BPL angdeng si do. BPL pu kopilo, B pu ke below, kangdai nai, P pu kopilo, poverty, keduk nai, L ke align lo, keduk pen keduk nai atum aphansi labangso ration card ke kipi. Tangte matha, 90% ke labangso ration card pensi kereng. Ante la development nangtheklo ma? Lasi ration card asang kepachu pen loksi arat aphan kechongphri abang ke Team Karbi Anglong atum o nangpo lake. Pirthe along pin theklongle ilitum. Bang chiklo along si ahem kechikim damlo. Ke-advance, de pirthe along. De, hala hui abang itum ke bat den. Pini itum ardingklu pen autonomous state na chepalong thekthelang. Kopi apot lake. Lasi, Team Karbi Anglong aphan neli chunir kangtung abang ke, nanglitum issue aputhak le campaign non, kopi seta Karbi Anglong kadure ma lahai aputhak kepapleng aphan nangtum campaign non, than non, nangtum kopisi development akeme aphan ma lahai than non. Seta ration card, job card, Orunodoi, lahai PMAY-G ahem kiron pen ke nangtum cheparokha nangne. Lapen ke therak duk nangji nangtum. Lalo. Lasi neli pungtung lasi BJP aphan neli ini council keduk nai thek lahelo de. La Orunodoi amen pen job card, ration card amen itum akhei akilu along advantage ke. Labang ning dukpik neli. Athema itum theklong ke di BJP lo nangdunde pulote laso Orunodoi ke pekpik, pipe puta social media along viral dolo ke itum di. Sela ke therak neli alam lake. Bang anu kaprek ke thek sir no theklong nang. Council pen CEM interaction program, An. Hemprek kenangji pa tribal akhei an ke halabangso arni nangchetongvekji aphansi nelitum media hoi pen nangtum aphan nangchunri ponlo. Athema ilitum ajakong chepaklangji, itum unity mate ning isivet pu kechepaklang ke non ason ahut helo. Lasi ilitum ningkan isi pen batai isi labangso foundation day ke, lasi jat asai le do sitame nanglitum methang asai che-o tekang ra pu abangsi neli nangchunripo. Athema la foundation day nangkedun ta nangtum khei longri apharman nangtum methang asai lo lake. Ilitum methang akam lo lake. Lasi halabangso arni nangtum nangchetongdunvekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan nangchunri pon bidi kremlo. Lasi neli ning kethe do Karbi Anglong arat kedamtang arni an tame rat atum nangchetongdun ason thakthaksi nonke lapu-an sose ongdung pensi foundation day arni abang ke nangchetongdunpo pusi neli ning kethe do. Lasi halabangso arni aphan nangtum kedam kevang aphan sitame non pen nangtum aphan arnam angno tame ahirjume nanghangpilo, nangtum mesen me-et pen le halabangso arni kevangji aphan arnam le nangperap dunlonang. Lapen ilitum akemang tame pichunveklonang. Labangso alam ningjesi neli non abang ke lamthe abang ke ingtongkokpo sitame media korte atum jongsi kopine nangkarju ason do pulote arju tame.